Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuleke lapha ke kunendaba ezithi ke ukuba ke ideal kaMabasa phaa kwiqela leKaizer Chiefs Orlando Pirates ithe yafikelela enyanisweni, njengokubana ke kunendaba ezifikayo okanye ke ezivakala into yokubana ke iOrlando Pirates ayizuba saqhubeleka noMabasa. If iKaizer Chiefs ke thiyabe ke iyamthatha ngoba kuthiwa uMabasa phaa ngoJanuwari unelungelo lokusayina i-pre-contract nayiphi na itimu afuna ukuyisayina, imibombo neminwe ke mkhomba phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ithi ke le nto iKaizer Chiefs kuzofuneka ke ngoku iphungulile ke kwizistrikers ethe yanazo zothi ga ngoku. Nawukhumbulayo into yokubana ke iKaizer Chiefs nezistrikers ezininzi ukuquka phaa uAshley Duprez, ukuya phaa kule nkokanyana kaWandile Duba, ukuya phaa kuMorris, iTiosa Igadora, Da Silva, Khanyisa Mayo. uKhanyisa Mayo, uDa Silva, Igadora, uWandile Duba ngabadlali ke abafumana ichance ke ukudlala phaa kwiqela leKaizer Chiefs othi ga ngoku, ngoba ke zezo strikers Kaizer Chiefs sasaqhubeleka ngazo, ingakumbi Igadora noDa Silva noMayo. Ngabona ke basaqhubelekayo ngokubana ke befakwa phaa and sebenawo amanqakwanyana abathe bawafaka phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Icekwa okanye ke iminwe ingakhomba phaa kuMorris kunye ke nale nkwenkwanyana yakwaDuprez. EkaMorris into seyicaca into yokubana ke phaa ngoJanuwari uyalishiya iqela leKaizer Chiefs. uDuprez naye akasekho kwiplans zabaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs ababini, wayevele ngekho nakwiplans ke zaNazaretha Napi xa uNazaretha Napi wathi wathatha isigqibo sokubana khangela izistrikers. Yacaca into yokubana uDuprez yamkhupha ke kwiplans zakhe. Sukela oko uDuprez washiya iqela leStellenbosch, izinto zakhe umfana omthala phaa eNaturana azange ziphinde zikhanye, azange ziphinde ziqhubeleka kakuhle njengesiqhelo. Ayonto iqalekayo ke leyo mfana omdala. Xa ingakhanyi kwenye indawo uyakwazi ukusuka, ngoba mhlawumbi izibane zakho azikhanye phaa eNaturana kanti zawukhanya kwenye indawo. Kodwa icekwa ke libeke phaa kuDuprez kunye ke nale nkwenkwenyana kaMorris xa iKaizer Chiefs imsayina phaa uMabasa ngoJanuwari, kuzawunyanzeleka izistrikers eziyi-2 iziphungule. Abantu abaziyo ke okanye ingcuphephe zithi ke ezo strikers ezingaphungulwa phaa okanye ezingakhushwa ingakuDuprez kunye ke noMorris. EkaMorris into seyicaca into yokubana ke uyayidedela indlela phaa ngoJanuwari. Silapha kuDuprez ke asazi ke into yokubana ke iyawuthini imeko yakhe, ngoba ke ezinye izistrikers ezi ziyasetyenziswa phaa yiKaizer Chiefs ukuquka phaa uKhanyisa Mayo, Igadora kunye noDa Silva kunye ke noWandile Duba. iKaizer Chiefs iyabasebenzisa. Ingxaki lele phaa kuDuprez kunye ke noMorris, ngabona kuthiwa ke bangayivula ke indlela bayivulele phaa uMabasa xa iKaizer Chiefs ke imsayina phaa ngoJanuwari. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitsho nento yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle ababukeli.